Pamiarsa, sajeroning nyokong digitalisasi pendidikan ring tingkat sekolah dasar, Kementerian Pendidikan, Kebudayaan, Riset dan Teknologi Republik Indonesia nyelehin makatah sekolah dasar pedesaan ring Kabupaten Buleleng. Seseleh inucap pinaka panglantur pamargi antuk nyalurang paket media pembelajaran marupa laptop, proyektor miwah wireless router. Direktur Sekolah Dasar Kemendikbudristek RI Sri Wahyuni maosang, seseleh inucap pinaka panglantur pamargi saking Kemendikbudristek RI, sane ring galah sadurungnyane sampun ngicenin 22 paket media pembelajaran marupa laptop, proyektor miwah wireless router. Wantuan punika kaicen antuk nincapang pamargin pembelajaran berbasis teknologi informasi majeng para siswa SD sane magenah ring pedesanan ring Kabupaten Buleleng. Sokongan punika janten dahat mabuat pisan ring pamargin peplajahan utamanipun ring SD sane wenten ring pedesanan. Santukan salami puniki ipun ketah ngarepin piambeng antuk piranti penunjang pembelajaran berbasis teknologi informasi, napi malih ring tengahing kahanan pandemi COVID-19 sakadi mangkin. Para guru miwah murid kalaksanayang antuk daring janten wantuan teknologi informasi kabuatang pisan. Sri Wahyuni taler ngicen apresiasi majeng utsaha pemerintah Kabupaten Buleleng sajeroning ngardi pembelajaran berbasis teknologi informasi. Santukan pahan inucap mabuat sajeroning nyokong pamargin pembelajaran daring ring masan pandemi COVID-19. Denpos nguningayang.